Siemanko, z tej strony Adam z ekipy Switch i szczecińskiej Dumy Pomorza Euphoria Skateboards. Jestem tutaj z racji testów butów od firmy Vans. Mi akurat przypadł ProModel Ave Pro, ProModel Antonego van Engelanda. Jest to deskorolkarz z krwi i kości, gościu, który jak wymyśli sobie jakąś sztuczkę, to będzie robił ją aż do utraty tchu. But ten posiada bardzo dużo systemów. Jest chyba jednym z najbardziej zaawansowanych systemów technologicznie. Pierwszym z nich jest Ultimate Waffle. Jest to połączenie wkładki wraz z podeszwą. Podeszwa jest wykonana jednolicie z jednego tworzywa. Jak widać, wyróżnia się ona na tle innych butów Vansa z racji tych wypustków, które ma na przodzie buta i po bokach. Kolejnym z tych systemów, które posiada ten but, jest Rapid Weld. Jest to system bezszwowy, wykonany tutaj na cholewce naszego buta. Z przodu posiada zamsz, po bokach zaś jest siateczkowany z racji tego, żeby but oddychał w środku, co dla mnie osobiście jest świetną sprawą. Stopa oddycha w tym bucie. Trzecim systemem jest Luxliner, czyli połączenie języka z resztą buta. Nie pierwszy raz zetknąłem się z tym systemem, ale pierwszy raz spotkałem się z butem, w którym nie odczuwam kompletnie tego systemu na mojej stopie. Bardzo fajne uczucie podczas testów. Jeśli chodzi o przemyślenia na temat tego buta po dzisiejszej sesji, to na pewno kontrola nad deską. Pierwszy raz zdarzyło mi się w pełni kontrolować deskę, a nie na odwrót. Mogłem się skupić na tym, żeby się rozwijać i robić coś nowego. Amortyzacja w tych butach, pomimo cienkiej wkładki, bardzo dobrze się czułem skacząc ze schodów. Bardzo pewnie skakałem z tych schodów, pomimo tego, że generalnie to nie lubię. Nie jest to moją mocną stroną. Ale jeśli chodzi o większe przeszkody, takie jak murki, gapy, bardzo pewnie czułem się lądując nawet bez deski. But spełniał swoje wszystkie funkcje i systemy. Jeśli chodzi o kręcenie flipów w tym bucie, to tak jak wcześniej wspomniałem, mamy ogromną kontrolę nad deską, więc tutaj musimy się przyzwyczaić do tych butów, gdyż bardzo dobrze on się trzyma deski. Musimy dobrze dostosować to, jak ułożymy stopę na desce. Z racji tego, że jesteśmy nad morzem, to do brzegu. Więcej informacji na temat tego buta znajdziecie na oficjalnej stronie Vansa. Link na dole. I co? Do zobaczenia na desce.